Croeso nôl. Dwy flynedd yn ôl, nath BT a Llywodraeth Cymru lansio partneriaeth i wella darpariaeth ban Llydan. Gyda dros 200 miliwn o bunna o arian cyhoeddus wedi fusoddi yn y cynllun cyflymu Cymru. Mae Bethan wedi bod yn siarad gyda'r rhai sy'n meddwl bod y cynllun yn symud yn rhy ar a deg. Mae dyddiau dial-up wedi dod i ben, a phawb nawr yn awchu i gael ban Llydan cyflym. Mae'r mwyafrif ohono ni eisiau'r gallu i ddefnyddio'r we, unrhyw bryd, unrhyw le. Ond dim pawb mor lwcus. Ar ffarm yn Nebo ger y Caerfyrddin, mae Siriol Powell a'i chwaer yn methu cael ban Llydan o gwbl. Mae pobl wedi bod mas yn trial cael signal ma, trial fel helpu ni i seto popeth lan, ond does dim signal ma, ni mewn fel black spot. Mae ei rhieni wedi trio sawl opsiwn, ond wedi methu. Felly, mae Siriol yn gorfod mynd â'i laptop am dro yn y car, er mwyn mynd ar-lein gyda dongl, sy'n defnyddio signal ffôn symudol. Dwi'n mynd tua hanner wylltir o'r tŷ i diwedd yr hewl, fod os gawn ni signal fyna. Os na gawn ni lwc fyna, bydd rhaid ni mynd tua milltir arall. Er mwyn gallu wneud ei gwaith cartre, mae Siriol yn mynd yn y car bron bob nos ar ôl ysgol. Rhaid, so hwn yw'r dongl, a ni'n mynd i trial dechrau'r laptop lan nawr. Fel os blithio pigo lan y signal. Mae Siriol newydd orffen ei aroliadau AS, a'i chwaer yn ei tygau blwyddyn nesa. Mae'r trafferthion gyda'r we yn bita mewn i'w hamser adolygu. Fi es i noswedd cyn yr aroliad, tair awr yn y car ar ôl swper, tua dwy filltir o gytre er mwyn cael signal gyda'r dongl. Mae'r ddwy'n cael un anodd i wneud tasgau bob dydd ar-lein, a phrynu tocynnau'r we yn gallu bod yn amhosib. Rili moyn y tocynnau hyn. A yn y diwedd, o'n i bron y llefen a'n teimlo fel twli'r laptop mas drwy'r ffenest. Nôl yn y car, hanner awr yn ddiweddarach, a ni'n dal i aros am gysylltiad i'r we. Mae dal yn trio ffindio signal a mae di methu. Mae dal yn trio ffindio fewn, deitha ddim. Ond nid pobl o Gorllewin yn unig sy'n cael trafferthion. Mae yna broblemau yn y gogledd hefyd, ac yn enwedig ar stryd Eryw Fawr yng Nghonwy. Dyma'r stryd sydd ar cysylltiad ban Llydan y Rafa ym Mhryden. Mae'n 30 gwaith yr afach na'r cysylltiad yn rhai llefydd. Ym Metys y Coed mae Caffi Conwy Falls, sy'n cynnig waifau i'w cwsmeriaid. Ond yn ôl y perchenog, mae safon y ban Llydan yn amrywio o ddydd i ddydd. Mae'n anodd cael y we yma. So, os mae pobl yn dibynnu arna ni dod yma i cael coffi a gorffan gwaith neu sbio ar y tywydd, a wedyn fydden ni'n dweud, ie, mae'n cant a cant weithio heddiw, achos da ni byth yn gwybod os mae'n gweithio heddiw. Mae cyflymder y we yn cael ei fesur mewn megabeitiau. Yr ucha yw nifer y megabyte, y cyflyma yw'r ban Llydan. Ond gyda'r cyflymdran anghyson, mae Oli'n cael ei'n anodd i hyrwyddo ei fusnes ar-lein. Fel heddi, fel enghraifft, siwch chi'n gwybod nawr os mae'r we'n gweithio neu byd o? Mae yna app fydde'n defnyddio i weld faint mor gyflym mae'r we. Mae Oli'n talu hyd at 70 punt y mis am lein ffôn a'r we i'r caffi. Fel dyn ni'n weld heddiw, dwi'n cael llai na hanner i yn megabytes, so dwi'n talu am i fyny at 16 megabyte, a dwi'n mynd cael un. Ddwy flynedd nôl, na Llywodraeth Cymru a BT lansio cynllun ar y cyd i wella ban Llydan ar draws Cymru erbyn 2016. Mae dros 200 miliwn o arian gyhoeddus wedi cael ei fuddsoddi yng Nghynllun Cyflymu Cymru. Ond mae'r Aelod Seneddol Gytobeb wedi derbyn cwynion yn ei etholaeth, ac mae ein poeni bod ardaloedd heleth o Gonwy
heb weld gwelliant yn eu gwasanaeth. Y cwynion mwyaf dwi'n cael ydy bod busnesau yn cysylltu fo BT i ofyn pryd yn ni'n debygol o gael gwasanaeth, a dydyn nhw ddim yn cael atab pendant. A mae gen i ofn bod yn ymdrechion i gael atab gen BT hefyd wedi cael yr un math o atebion, sef da ni'n dechrau'r broses gynllunio fewn 19 mis. Wel, da iawn bod y broses gynllunio'n dechrau fewn 19 mis, ond dim dyna mae busnesau eisiau gwybod, ni dyna mae trigolion yr ardal yma eisiau gwybod. Eisiau gwybod maen nhw pryd maen nhw'n debygol ag a ban Llydan parchus, a dydy'r atab i'r cwestiwn yna, dim ond faint o weithiau da chi'n gofyn y cwestiwn, dydy'r atab yna ddim yn dod. Es i gyda BT am y diwrnod i gael blas ar y gwaith o ddarparu ban Llydan cyflym. Nhw sy'n gyfrifol am yr ochr dechnegol o gynllun cyflymu Cymru. Ti'n meddwl? Reit, i'r fan na ni. Heddi, maen nhw'n gosod ceblau dan ddeiar ym Mhen Llun. Dwi'n meddwl bod pob yn meddwl bod ti eisiau rhoi switch ar yna, mae superfast broadband yn cyrraedd tu. Di bob ddim yn mor hawdd â hynna. Y cam cynta yw glanhau'r pibau neu'r ducts, fel ei bod yn barod i dderbyn y ceblau ffeibr. Problem yn y section yma ydy mae baw stwff o'r ffermydd bob math o bethau di clogio'r ducts i fyny. Wedyn be mae'r hogiau yma, contractors yma, di'r di-siltar dan ni'n galw. Mae hein yn jetio dŵr i fyny fo. Nesa, mae angen sicrhau bod cam un wedi gweithio ar piben glir. Proses ni ydy cael rhaff o un bocs i nesa i cael tynnu'r ffeibr y trwad. Gyda ni beipan gyntaf wedi mewn, wedyn ydyn ni chwthu'r ffeibr, a mae'r gang arall yn neud draw yn labas och. Wedyn, mae'r ceble ffeibr hyn yn cael ei gwthio drwy'r pibau. Erbyn 2016, bydd BT wedi gosod 17,000 cilometr o geblau ledled Cymru. Da ni newid fod i fyny ffordd yn gwachad yr hogiau, chwthu'r ceibl efo'r peiriant. Wedyn unrhyw eilad o'n dwi'n gobeithio, bydd y ffeibr ceibl o'n yn dod allan yma'n un. Nawr y cam ola. Fan hyn maen nhw'n cysylltu'r gwefrau ffeibr cyn danfon y signal i'r tai. Wythnos diwetha, nath cyflymu Cymru gyhoeddi bod Llandudno, Aberconwy ac Abergele yn mynd i gael ban Llydan cyflym erbyn dolig. Ond yn ôl gyto beb, mae yna ardaloedd eraill dal yn y niwl am gynllun y Llywodraeth a BT. Does na ddim posib i BT wadu cyfrifoldeb, ond yn yr un modd mae yna gwestiynau'n codi am Llywodraeth Cymru, maen nhw'n gwrthod deud er enghraifft beth yw'r criteria ar gyfer blaenoriaethu rhai ardaloedd dros ardaloedd eraill, maen nhw'n gwrthod rhaid amserlen gadarn o ran pryd gall pobl ddisgwyl cael gwasanaeth. Yn ôl Llyfaredd a ran Llywodraeth Cymru, maen nhw'n gorfod ystyried tirwedd a phoblogedd Cymru, yn ogystal â blaenoriaethau economaidd wrth benderfynu pwy sy'n cael ban Llydan ffeibr gynta. Fel rhan o'r cynllun, mae bwriad i osod 3,000 o gabinetau gwyrdd ar ymyl y ffordd ledled Cymru. Ac fe ddwedodd y Llyfaredd bod maint yr aglen yn golygu nad yw'n bosib dechrau'r y gwaith ym mhobman ar yr un pryd. Bydd cyflymu Cymru yn dod i ben yn 2016, ond dyw oli dal ddim callach a fydd y caffi'n elwa o'r cynllun. Da ni'n ifanc, dwi'n defnyddio'r we, a mae pobl sy'n dod yma yn defnyddio'r we, so mae'n pwysig i ni cael we, a dwi'n eisiau we gyflym, ond dwi eisiau we consistent bob dydd. Ac yn Sir Gar, mae'r we yr un mor bwysig i siriol i allu byw bywyd yn yr unfed ganrif ar hugen. Bydde fe wneud llawer o wahaniaeth. Mae'n popeth drwy'r internet nawr fel clic fel RS4C a stwff. So bydde fe jyst yn help mowr i ni. Credu cadw dar amser fyd. Ni'n cwmpo tu ôl nawr.